lokuba iqale ibulela uThixo uthethe lweveki kwimeko ngemeko wawuvuma ukuba izokhona phambi kwenu. Ngokusenyanisweni ndagqibela ngo-2018 ukuzuma phambi komzama as umuntu waseplanini ndingekho umntu ndibulise amagosa asekhaya, ndibulise abashumayeli bemelwe nozinga usibani wabo. Kucacile uba ukuba sibali belithungile ngeyisitokisi sakho wedwa. Ndibulise ikwayana endiculela kamama tunana kumoya yakulanda sitekama ekenke nawo ndixolela. Ndibulise oomama abasidine ngezithandazo, ndibulise ootata abasimulelayo nabasibabuli, ndibulise intombi ulutsha neSunday school neendwendwe ezinoba zikhona kwaqoqwa lokaThixo. Ndibulisa ngegama eliphela kwalo endilaziyo, iqhawelana nguYesu Kristu wethu. Sigqibile eyona nkonzo ebesiyizela eyokuzokuhlaziya ubudlelwane bethu noThixo. It is the only thing esizisela kanje kuba icawe yasenza satyhuyasi sathanda iNkosi. Iyanyanzeleka uba ligodukeni nomgosi wanamhlanje. Kusenyanisweni ndizawuthetha intweni nayo ezoBhayibhile inazo. Kodwa ke masivume amandla sicela uThixo. Thetha Nkosi ndikubele okuthethwa ngumntu. Elo lizwi lenkuthazo malivakalise kulo. Ndimamele Nkosi yam, thetha ilizwi lakho kulo. Uze ndibe nokuqonda malilizwi igama lam. Ndibe nokulandela wena ungumfazi wam. Kumadlelo amahle apho ndinoba khona. Noko ndingento yalutho mawundive Nkosi yam, kuba nguwe olwazulwa ngasezinyaweni. Uyazazi iintlobo zam, mandisikelele. Ugqibela thetha ilizwi lakho ndizilungiselele ukuveza ngenyameko umyalezo wakho. Ndimamele Nkosi yam elo lizwi lakho. 3:1.
apho sifunde khona uqala kuverse 38 anqanda 42. Ndicela sidibanise iivesi zibe mbini eziphayo ekugqibeleni, 41 no-42, ezifundeka ngolu hlobo. Waphendula ke uYesu wathi kuye, Wena Marta uzikhathaza ngezinto ezininzi, kanti inye kuphela eyimfuneko. uMariya unyule lowo nto elungileyo, kwaye ayinakuthethwa kuyo. Funa nje ndibambelele nje apha. Umvangeli uLuka ikwayela ndoda kuthethwe ngayo laSamini. Ngena ukuthi ndithoke ibe ngathi impentsha ngoLuka. Kodwa nje mandichaphazele uba ukwenzela uba ungabiripoti. uLuka siyeva wayengugqirha physician. Waye akazange waphila okanye wangumfundi kaYesu Kristu. But uLuka being a physician, uthe akuva ngembali kaYesu Kristu wanomdla wokuba akhe abeke kuqala iprofession yakhe, akhe angene esixekweni aphande ngale ndoda yayiyesu Kristu. uLuka ke akamngumJuda owentlalo. Now ipurpose yakhe wayefuna uba xa ebuya ephandle konke ngoYesu Kristu akwazi ukushirisha nabantu babo ngento aqinisekileyo kuba njengokwanisazi nonke nilapha kwakhe ngexesha lokuphila kukaYesu Kristu. Iinkokheli zamabandla zelo xesha zazi-antichrist, zazingafuni uYesu Kristu, zimenyelisa ngendlela endlela. Now kwakunokwenzeka uLuka abe careful uba wayesebona uba kwa abakowabo abangengamaJuda baye bakholelwa zizinto ezazithethwa ngababhali nabafana baseKristu, starting from into yokuba uYesu Kristu zangavuke wabiwa ngabafundi bakhe. uLuka ke uthe akubona izifo ebesinothi mhlawumbi bona oogqirha ngelo xesha zazibasokolisa, zithatha ixesha kuba bazinyange, ezinye ke zabhubha abantu. But le ndoda kuthiwa ithetha ngezwi, aphile umntu within a minute. Omnye amxelele uba uthathe imigudu uyokuhlala echibini lesiloko ahambe umntu abuye kuyo. Okwesibini, wayeyibona ingcinezelo yabantu besifazana kwisizwe samaJuda. Wabeqonda uYesu Kristu kodwa ngendlela yiyo eva ngayo. Yena akaqonda uba wayehambisana nempatho yabantu besifazana ngelo xesha. Wayiphanda leyo nto, inxaxheba yayo kwinkolo yoKristu. Kuyafumaniseka ukuba uLuka ngoyena mbhali wevangeli onawona mabali manintsi embali kaYesu Kristu, more than abavangeli aba behamba naye. Because xa wayeresearcha i-research awayeyenza wayecategorize uba lena sifuna ukubona uba i-birth origin kaYesu Kristu iqala na, ayiphande yonke ayifumane. Then aqalise apha xa sakho umsebenza ayibhale yonke ayifumane.
akhangele inxaxheba yabantu besifazane ayibhale yonke ayifuna. Apha ke is one of izinto azibhalileyo apha esibonisa ukuba uYesu Kristu wayekwazi ukushumayela ngabantu besifazane. And i-social justice uYesu Kristu wayehambisana naye. Because the last Sunday bemvile esithi umphathi uJesu wayemgqwetha ngalo maxesha, hamba uyokwenza njalo kwanawe. Encourage ubumelwane nokuthi abantu bakwazi abathini bahlale ngokulungisa. Apha kweli bali uYesu Kristu uLuka wayefuna uba careful uba each and every teaching ayibhala phantsi ibe unique, ingabi nani ichaphazela enye, although injongo yayo iba ibe bubulungisa. Sibaliselwa apha engena kulo mzi wakuloMarta noMariya. Aba bantu zii-sisters. Injalo nje kuyacaca uMarta mdala noMariya. Ungena kwakhe ukhawuleza enza into kasisi omdala wasekhaya fanele uyenza. Akuququzele axa bephumshwa ke i-hospitality le yakhe indawo ayenzayo abalungiselele upheke bawuzoza uYesu Kristu. Then uMariya wahamba yena wathini wayohlala ezinyaweni, because uYesu Kristu kuqala wayengasozabe yedwa because siyazama ukuthi bangena. Now each and every opportunity uYesu Kristu ayifumanayo yokuhlala phansi uyafundisa. Now uMariya ufika ahlale ezinyaweni zikaYesu Kristu amamele ukufundisa kwakhe. Ufuna underline lapha. Umamela ukufundisa kwakhe. Isinoba kuhlala ezinyaweni qha, but ubehlala phaya nje utheni umamele amazwi aphuma emlonyeni kaKristu efundisa. Now so ubona ngoku udade wabo omkhulu selekhalaza, and ukukhalaza kwakhe mna ndedwa, I don't know mina, kuyangimangaza, because there was no need yoba uMarta aye kuYesu Kristu when efumanisa udade wabo akamncedi. Ngembizele kuqala being isibling yakhe athi kuye yiza uzokuncedisa, but ngoku-involva i-guest engangeni ndawo kwi-hospitality yakhe, uthi akukhathali na udadewethu engandincedisisi. Then fortunately kwesitofa ubona ngaphaya kokuthetha kwethu, akayihoyanga le complaint ilontshwa nguMarta yokuba engancediswa ekuthini ekuphekeni. Ubona something else ezaba yingozi kuMarta. That is why kuvela la mazwi athi Marta, Marta, uzikhathaza ngezinto ezingenamsebenzi. uMariya yena unyule the best thing. And don't know whether you like it or not, akuzukwazi na ukuthutha ukuhlala ezinyaweni zikaKristu umamele imfundiso yakhe. Nathoza khumbula uba uYesu Kristu before aqalisa imission yakhe uthathwa kukulamba iJordani ebhaptizwa ngumbhaptizi uYohane. After kwehle umoya onjengehobe bavakazela lithi lo unyaka wami olutanda endikholiswe nguye mveli yena. Kuthiwa wathathwa wasuka eNhlango for 40 days. And while he was there in Hlago, after 40 days, uSathana, you are so ulambile. Makawuzilinga. Uthi kuye, ukuba ungunyana kaThixo, jika lamathe abeze zonke. Then Jesus answered, esithi ubhaliwe kwaThixo, umuntu akaphili ngasonka sonke, uphila ngamazwi onke aphuma kuye kaThixo. Now, uYesu Kristu ayibalekanga kuye this time into yokumthela ukuthi
but ubona abantu abalambele amazwi kaThixo. Just like mina nilapha, abanye bemke ezindlini bengakhange babe nalo le chance yokukhipha because umntwana ukho. Abanye baqhubha ngemilo, abanye bengikho besonira yikho, but ngoba umphefumulo wabo. Okokuba nje kwenzisekho. Umvesithi ngemini kungani umphefumulo udakumbile nje waqhalaba ngaphakathi kabusuku. Athi 𝒌𝒖𝒚𝒊𝒚𝒂 ungumfundisi athi uyawuyisa umphefumulo. That is why you are here. You want your soul to be restored, not your stomach. But today ngifuna uba sithekishe le nto empazamo enzeka kwikhaya before sahlukana. Because the place affect us all. Isifundo sokuqala sixelelwa ngo-Abraham. U-Abraham kudala sebenayo into yoba esithi umntana banophinda ufumane and noSara uyamkela. And loo nto ingenwa yinto yokuba uSara wade wavuka uAbraham amenze umntana. But on this day, uAbraham siva kuthiwa uhleli ngasezinyangweni lento yakhe. And not because you know what is value that's telling about Abraham we say he notices Abraham and the telling about Lenda Akuyo Yai to Lavanda, but this time Ebona Abraham. We have invited Wake Ukuba Abangene Pagat. Injalo njena uthi xa ebachazela kaloku ndikholwa nina ukwenzela uba xa nibhitha ndikwazi uningena endlini yam ndininike amava mhlawumbi inyama ndinenzele ukutya. After that xa begqiba ukutya sifumanisa uba xa bevalelisa babuza umbuzo uba uphumka uSara. Bayamazi umkakhe ngegama, but yena akamazi aba bantu ngabantu abakhethayo. Athi usendlini bathi ke kuye uyabona ke by this time unyaka ozayo sabe siphinda sibhitha apha and ngelo xesha umkakhe lolidlo uyabe enomnyaka. Ifuna ze before ndivale niwamamelela mabalisipha because ikhona into wadibanisayo. Kwibandla laseKolose uPawulos selekugile impilo seyixele kuye. Uhlutshwa yinto ayibonayo phaya. Emveni kobetyalile phaya wafundisa. Ukusithela kwakhe phambi kwabo bafuna ukulahleka emkhonweni wakhe. Phofu singabagxeki kuba kaloku baguqulwe baphinda bashiywa kwakwenhlabathi ababephila kulo bekude encwadini kaThixo. Then phaa kubo kwabonakala uba makabachazelwa ezinto nizivayo nizibonayo ayizonto zintsha because kwakukho i-competition yokuba nake uwawenokanga so and so into ethile ayityiwa ngohlobo oluthile. So imeko yokusebenzisa igama elithi kukuzila or kukufasta ngala abanye bethu yayi-interpretwa ngendlela eyayibangela ukuba eli bandla lifuna uzidawutha ukuba likwipositionality. Ndayijonga mntakamkharha le ndawo ebakhumbuza ngoYesu Kristu
waphalala igazi lakhe enqamlezweni ukuze basindiswe ngaye. Nawo ngoku abakuKristu bazizindaba ezitsha. Bathi ingozi engayifumana abayilwinye. Amaxesha amaninzi xa abantu beguqulwa ngumntu omi phambi kwabo ebabonisa ngothando lukaThixo noxolelo lukaYesu Kristu, baba nempazamo yokubambelela kulo mntu baxelela ngale ndlela. Bangafuni ukuphanda nzulu ngomnikazi wendlela le abaxelelwa ngayo. Ukusithela kukaPawulos phambi kwabo kubenze ngoku abomele abamboni phambi kwabo. Because in our days, our leaders, they are going to put it. Listen to what I say, but don't do what I do. Now, ngifuna ngobe nizibambe lezi zitori zozithanda. Into endifuna siyiqaphele apha yinto yokuba le ngxaki ikamabala mathatha. Phaya ku-Abraham akukho problem, but sifumaniseka phaya sixelelwa ngokholwa. Kulena yesibini isifundo sixelelwa nge-efforts. Ukholo utheni ulinemigugu. Then uKolos, uyaseKolos sixelelwa ngegeni, inzuzo yokholo. But ezinto zonke zifuna izinto zibentathu endizawufuna pha simkele sibonisele ngazo ngehlike. Khathazeki noba ukholwe kweliphini ibhaba phansi kweliphini igama lecawa, kodwa ukuba ukholwa kuYesu Kristu okanye kuThixo, zinto zintathu efuneka simkapha sizigadile: the mind, the body, and the soul. Ukuba zithe ezo nto zintathu but zizinto eziyi-one, ukuba zithe kwabakho ukungabhalansi kuzo, kubakho ingxaki. Kulula ukufunda ivesi then uyisebenzise ukohlwaya umntu. That is, lo mntu usebenzisa le vesi ukuba ingqondo yakhe elikholweni lakhe ayikhange imaturishe kule nto. And ingqondo ithi zimaturishe ifuna uba uthi ngoku sowusithi ukholiwe uzame ukuphanda nzulu ngomnikazi kholo. Because ukubambelela nje ukuba ndifumene, kanti ngexesha uthi uyifumene seyifika apha esandleni ayisaphili. uAbraham ukholo lwakhe wayesoloko eluvuselela every now and then. That is why wayenganamanga. Nalapha uMariya uyamazi uYesu Kristu noMarta, and bayamazi uba imisebenzi yakhe ayenza ntoni na. And ukholo lukaMariya lwaludeep from engqondweni, and waqonda uba ukuze lo mntu lona ndimazi deep okwaneleyo kufuneka ndisoloko xa ndifuna ukuthi njake ndimamele iimfundiso zakhe ukwenzela uba zide zingene. Is there a point ayehlileyo Kolos? Uthe utitshala xa ungabikho bephila kwakule environment, bafumaniseka ukuba ngoku baphinde babheke idemokhrasi. Abantu abaninzi ngaba abasephaa kwaZulu-Natal bafuna uvukwa likakade. Wakhathazeka ke ngoPawulos utitshala wabo uba utheni na iqhuba. Yiyo loo nto kuthiwa sona ngantoni. Size kwibhodi, the second part. Akho nto irongo kuMarta
ukuba alungiselele Yesu Kristu, because igest iyamkela. But iproblem yakhe isengqondweni yakho manje. Uba nimamele unento kamini kuyo yonke xa ekhompleyina uYesu Kristu, athi uyandi, yitsho kuye andi, as if le yakhe into ayenzayo is more important than le yenziwa nguMariya. And you must understand ukuba uThixo undiphe isipho sokuba ndimkhonze ngolu hlobo, ayinyanzeleki ukuba nomnye umuntu okhonza naye makenze ngolu hlobo wenziwa. Into yokuqala kale yenzeke uqale wenye esi sipho sakho uthi kwakunikela uba umnqule ngaso, umonelise ngaso, ufuna ukujonge somo. Yiyo loo nto uvele igama elithi uMariya yena unyule yona nto ilungileyo, and that thing ayinakuhlupha. Ekolose still baneproblem wayo. Andewari zizinto ezingakhiwayo kufuneka zizilwe. Unqulo lokwenza amadini zizinto zenyama ezo. Yiyo loo nto khona ekolose sithi kunamathuba sithi ndifuna ukwenza okulungileyo, isuke inyama itsalele kokwayo. That is the body efuneka siyibhalisise. Ukuzinikela kuvelela abantu abagulayo. If we calling yakho leyo, don't expect umuntu wonke uzawufana nawe. Kukho abantu abakwaziyo ukuthi over the telephone bacomfort umuntu at a distance, and laa muntu aphile kulaa ndawo engakhange spende imali. Kukho abantu ababela nkonzo uThixo angaphazamanga uba soze bayinxibe iblawuzi ebomvu neblawuzi emhlophe yentombi. For a reason, they must sing for God. That doesn't mean uba ukucula kubalulekile kunemanyano, but it's their calling. Marta, Marta, uhlutshwa zinto ezingenamsebenzi. Yiyo loo nto ke nabakolose bephambi endlini bahlutshwa bazibona ngeliso zisenzeka kwi-environment yabo. Masilibale iimfundo zikaPawulos xa wayedibene nabo, wayethe munye umhlawuleli phakathi kobuKristu nomntu ngumuntu uYesu Kristu. Then when we come to the soul, when we say phakamise ingcinga zethu moya wengcwele, sithi kufezwa kwamadinga sikulinda ngalo. Bazali bam, at the end of the day sikhonza uThixo in order uba imiphefumlo yethu isindiswe ifumane indawo yaso, not imizimba. Uthume umbhali weProverbs now then, the proverb ethi, this is my place last seen. Uthi on earth my body will dwell, but in heaven my soul will rest. Sisindise ngenxa umphefumlo. So ezi zinto zonke ukuba kukhe kwakho esilekisayo. That is why 𝒌𝒂𝒚𝒊𝒚 ndithe yi-faith nathi ngu-effort nathi ngu-gain. Because xa ukholiwe nje waphelela apho awabinalibhu, because ukholo lufuna uvuselele. And thina siphila kwixesha le-gain, whereby isisiqu sesithathu esilawulayo esifumaneka kwiindawo zonke, the power of the Holy Spirit, uThixo umoya wengcwele. Zange sambona uYesu Kristu, and you will never see him until sifike loo mini yokuba athini aphinde abuye. And ulangizelo lwethu is that when that day comes, sibe nayo indlela yokumbona uYesu Kristu. And
and ngelo xesha sabe singasenamdla wanceda ezandleni. But ezo nto zombini zenzeke kufuneka siyazi uba kukho this middle part, the body efuneka ine-efforts to work towards, because le nto sikuyo umzali wam asayine a-contract mhlawumbi sasathi for so many years, then funeka uphinde uyirenewishe. We may come here every January, sizowunqophisa. But let me tell you something. That means what December, uphila omnye ubomi, unenye inkosi uzawufuneka kho uthembele ngoJanuwari. Because you see, to sindiso yi-process eqhubekekayo, each and every day. That is why ndiye ndithi xa ndithetha ndithi sowufani abazali nabantwana bayayazi in their daily lives, but bacinga uba yinto efanele ukwenziwa ngabo as abantu. Ukuba umntana wakho useBhayi okanye useRhawutini uyafunda, you make it a point that every day you make a call or you send a message. How are you doing, my child? And that child, well, kuthola ilanga engasiva ngicall yakho, uyakhathazeka. You will send a call back uba kanayo airtime, just to hear uba umzali wakhe, how is he coping, or is she coping? That thing which simba yinto yokuba yenziwe sithi bani, kanti ukuba sithi uThixo thina sinto, we have to communicate with God every day and each and every chance esifumanayo. Ukwenzela ubudlelwane between thina noThixo busoloko uvuseleleka njengomntana kumzali. That is why kunala effort ekhuleni umuntu. Imigudu ayinto uyithanda, nangoku abanye benu uzawufika uDisemba bacinga nge-colours zeepeyinti zokutshintsha izindlu zabo, because they love their homes. Bacinga ngokuba bendithenga nyani kulo nyaka ndizayitshintsha la fridge. They are proud of their kitchen, their homes. What about your creator? Ucinge ngaye. Ucinge ngaye uba undenzela into ezinkulu somathi ingcibele igama kwicingo. Silapha namhlanje and ndifuna singapha siyazi ukholo lwethu. If ezi zinto zintathu asikwazi uzibhalansisa, sizaba nengxaki. Kwamaxesha uthi ngoku kuthiwe umthandazo uzawungena ngo-7 p.m. on a Wednesday phaya, and uyazi uba by that time umnyama, and by that time you are the only one ozokwazi ohlala kwecala ozawufuneka iye phaya. But uzimele ngento enye yoba yinto kaThixo. uThixo wakunika ingqondo to think and to reason. That is why i-first option ingumine. Ukuba kufika into kuwe ethi don't go there today, don't go, because usabuya phaya wehlelwe ingozi kuzawuthiwa besiyaphi ehamba yedwa, kutsho kwathina abantu becala. So we must use our minds ekholweni lethu. And the more we use our minds, we activate our souls. Siku ukuthetha kwakhe, because le nto uThixo akazumisa ingelosi ibhabhe in front of your eyes and talk to you. Because even apha uAbraham, these are ordinary people ababedlula, but kwenzela uba babazizithunywa ebezisiya kuye. And through faith, ingqondo yakhe yamxelela he must welcome them and entertain them, so that after that again the good news yoba umkakho uzawufumana uthando.
hamba lapha niyazi kule ndawo ahleli kuyo uMariya kunento ezenzekayo. Ezinyaweni zikaYesu Kristu sibe kuworship. Secondly, ezinyaweni zikaYesu sibe kwi-land. Loo nto leyo siyiva xa ithethwa izenzo. Uthi phaya ku-22 verse 3 uPawulos xa ezithethelela esetyaleni athi yena ungumJuda uqobo kuba yena wafunda ezinyaweni zikaGamaliyeli, utitshala omkhulu wamaJuda. Nethetha ukuthi xa usezinyaweni you humble yourself, uyazithoba, then you are able bawuthixo ngoku apay attention kuwe. But while umile ucomplaina, God will stand back akulinde uduzole. That is why what uYesu Kristu uyiqayitha kuba kwisigwele wathi wahlala phansi. Because when simi sonke zaenda apha sithetha sonke ihlabathi lethu okanye izwe lethu lapha kwelalimana ngegama elinye qha ukumo. And even today, when you ask those guys, what was the meaning of Ugo? They can't tell you, because after Ugo, what is Kwafuntu? Now it's on those are your problem. You don't let me pass something. Because the idea of the good one, you're the one. Sewafuna sisazela xa usenza izinto ezinye. IGenesis ithi emdalweni womntu uThixo ungumthulu womhlaba wasibonga isidumbu ukuba nasi siyile nto abefuna kuyo, but asiyigqibelelanga because asinantoni, asinamuntu. Kuthiwa wasiphefumlela ngemphefumulo yakhe saphakama saneka umntwa. Inethetha ukuthi sonke unothixo ohamba nathi, unokuthixo ongaphakathi obu bubambelwana noba ifemeli yam imthanda ukhe baphuma kum ikali ngumpheli ndawo yam endlini kuthiwe ngoku makathathwe asiwe phana because he's no longer. That is the part esinangokusiva lithi nomhla wovuko sizawunikwa umzimba obumila kumbe ozawuphinda ukwazi ukuthini ukucontaina umuntu. Isazela ke something that is within you. Noba ndinganqwenela ukuthini xa sifike isazela ngibona ngezenzo. But ibe ikhona which is in other words xa kuthiwa ufuna isazela uthixo ungaphakathi kwakho uthetha nawe andathi umxhosa xa le nto imnandi into yoba isazela somntu asingoyiki ungekazi ngaso. So masingapha siyazi noba kwintoni na la mazwi athi kaniniye kuphele kuMariya wanileyo. Masinyule ukulawulwa uYesu Kristu because isazela which is the Holy Spirit, and ukuba la element yesithathu uthetha ngayo the Holy Spirit akunayo from today ubheka phambili uqathiko umuzwa usilela phi into ehappen mhlawumbi yi-environment ohlala kuyo le kwenza ungabina chance yokwenza i-soul searching kuba ekugqibeleni owona mkhaya esithembele kuwo uYesu Kristu esingamakrestu umoya oyingcwele kuba
njalo njena usikhusela ngoNobhayibhile. Uyazi kukho izinto ayaziwa ukuba ezingozi esizozibona ngamehlo singamlazi. Because uyasazi ukuthi according to evidence zethu akhawuleze akujokise ngapha ukwenzela le ngozi iqede. Uyayazi you are not mature enough now. Yiyo lona kuzo umuntu ngabantu abatheni aba sithi nasehlelwa zizinto ezikhulu babe khona uThixo wanika izinto kodwa sikhonza sona. If uThixo ufuna uba ube yi-GP yokwenza i-research yokuphilisa abamelwane, you can say no to God. Uzakwenza uThixo injalo njena ukwenze yazi ukuba uzawuphumela babuza abantu ba ngoku besiyasicinga kwenzeke njani uma usithi kambe uThixo njani. It's not that apha nina khange nifele ngo-2020 singcwabe sonke ngo-2020 abantu esiphathana sadesike neenkokheli zebandla lethu zehla, but we didn't blame God. We believe ukuba uThixo usasindisile ikhona injongo uba sibe sisaphila. Sometimes it's not that we did good. Khumbula ngenye imini bawufikashe umfundi ufaleni ekhazi uba it's not that basisindile thina we are better than those who are dead. Uthi no, aba bantu akhonto abamona ngayo uThixo bawena babe bakhulile. Uzithekisa uba ingathi kanti usekho this stage esingadeske sisuka apha uThixo afuna uba sisuke. Kuba sometimes siyalibala thina ndizawukwehla but ndifuna ndithetha ngezinto nje eziqhelekileyo. Ukuba usisi wam lo kokwelikwaya uboleka lo lashet yakhe esiya kwenye indawo aze ngelishwa abuye late angakwazi uyihlamba lashet ayithumela umntana akuye epolisi ayijonga lashet afike inengqondo ekholeni akazi uyamkela because ivalue yayo uyithekile nyanzeleke uba makaphinda ayisona. Andithi umuntu onjalo but uThixo why Thixo ekwazi uba amthathe umuntu amzise kuba kukho into esingayaziyo and you will never know it. If mhlasayazi asukwazi ukuyacela abantu babenjani napho ukuba kwenzeka ntoni emntwini xa kuphuma umphefumlo. Imfihlo leyo esingasoze siyazi deske sifike kubo singasoze sikwazi ukuyichaza. But ukuthula kuba noba kuyintoni na okwenzekayo phakathi komntu noThixo xa kuphuma umphefumlo, it's your chance now uba uzulungisele uba Thixo ndinqwenela uba oku ndikuvileyo uyakufuna at least kona ndibe ndingumaster. Kuba ekugqibeleni uThixo uYesu Kristu wenza the last chance yomnqamlezo. Wathi bengakhange bacele xolo besamkhwaza bemnyonyozele phezu kwentaba eKhalvari, but waqonda uba indlela yakhe izaba mnyama ukuba umntu eseneqala eziva iintlungu egqiza evuza izihlunu zenyama nezicwili embona unina lilinyembezi ezinyaweni zomnqamlezo. Kodwa waqonda uba eyona mishini ebendiyize kukwakuxoxa phakathi komntu noThixo. Waqala wathi Baba baxolele kuba bayazi. Now this during the era sikuyo sinikwa ichance yoba noba soneka sithenke uThixo ezinika ithuba loba singengeze kuyeka sithenke.
uThixo uthanda umoya ogugukayo. Yiyo loo nto sithi okhohlakeleyo ogugukayo ezikhokeleyo. Because thina sihapha sisoloko sindisayid uba everyday because siphila kwihlabathi linye. Masambe siyazi ukholo lwethu bazali bam ucekeceke. Kwaye ukuze lube luyakwazi xa kufika ukufa ufike zisathembile masimanye masakho ubudlelwane phakathi kwethu noThixo. And this thing is simple ukwanedolo uthethe naye. Kunomthandazo abantu abawudelayo, umthandazo weNkosi. Uba wethu semazulwini zizinto zimbili eBhayibhileni kaPhikashi ezavela direct from ubuThixo. The 10 Commandments, umthandazo weNkosi. Ezinye zibhalwe ngabantu abaphinda bafa. That is why amabandla amaKrestu baniyaqaphela ayangqinelana zonke impumulo lwabo ukhona kwezemazulwini. Ikhona imithetho yeshumi. Masambe na siyazi uYesu Kristu wakuxoxa phambi kwethu noThixo ukuthi afe ngqondo. Yiyo loo nto namhlanje siselapha sithi ngegazi lemvana siyasindiswa. Xa siza kuthandaza 195. Yesu kunomhlobo ukuphefumula kuwo nesithethekile. Themba lima linalo ngiyabamba lona nxa bayima linayo ngendlela kuyo. Yokugqibela lihlamba lenhliziyo yami yenzezuza yona. Yilungise ukuthandaza. Yesu wena
usuku sonke okay eshweni wema usuku wakho wema somandla wakho wema ntona amandla yokuqhuba kwezakhe ngegama lakho wema